Kiitus Jumalale. Meil on jälle aeg ja võimalus Jumala kojas olla, Jumala sõna juures ja oleme hetke palves. Isa, ma palun praegusel hetkel, et aita minul rääkida ja aita igal ühel, kes me oleme siin ka keskenduda, et me kuuleksime seda, mida sina räägid. Jumala, me elame igas sellest sõnast, mis lähtub sinu suust. Ja sellepärast, Jumal, me ütleme seda, et me vajame seda ka tänasel päeval. Me vajame seda praegusel ajal. Ja sa kiitus ja tänu, et me võime lihtsalt selle igatsusega praegusel hetkel olla, et me võime paluda, et Jumal, me tahame kuulda, mida sina räägid. Me tahame olla juhitud sinust, me tahame olla hoitud sinust, me tahame olla õnnistatud sinust. Ja sa kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Amen. Elame igal juhul sellises, kuidas ütelda, erilises ajas. Ja olen saanud nagu sellise sõnumi tänaseks, et selles erilises ajas, kus me oleme elames, me vajame eriliselt seda, et me oskaksime Issandat järgida. Aeg on selline, kus me peame nägema sedasi, et Jumala sulased, pastorid, kes iganes, me näeme sedasi, et nemad ka vääratavad. Kui me loeme piiblist, me näeme seda, et mitte kedagi peale Jeesuse ei ole meil võtta eeskujuks, mitte kedagi peale Jumala ei ole võtta eeskujuks. Võtta sa Mooses, võtta sa Taavet, võtta sa Paulus, võtta sa keda sa iganes tahed. Me näeme, leiame igas ühes neid momenti ja kohtasid, kus tegelikult on need inimlikud puudujäägid ja asjad. Ja teate, ega see ei lõpe mitte kunagi. See ei lõpe, ma ütlen seda siin, mitte kellegi meie elus, see ei lõpe mitte ühegi Jumala sulase elus. See inimlik pool tegelikult jääb. Ja teate, mille pärast see jääb? Selle pärast, et me inimeste järgiks. Sest et me ei tohi inimestest teha Jumalaid. Ja sellepärast Jumal hoolitseb ise selle eest, et kui sina kedagi hakkad väga jumaldama, küll ta sul selle Jumala varsti maha võtab. Sellepärast, et kahte Issandat teenida ei saa ja meie Issand tegelikult seda asja ei luba, ta saab väga hästi sellest asjast aru. Ja sellepärast tänane sõnum on väga lihtne selle koha pealt, et meil tuleb Issandat järgida. Eelkõige tuleb tegelikult Issandat järgida. Jah, me oleme inimeste keskel siin selles maailmas ja sõnas on palju õpetusi ka, et meil on need Mooses ja profetid ja nad on õnnistuseks meile, aga sellises mõttes nad ei ole järgimiseks nii nagu Issand on meile. Jeesus ütleb, kui ta hakkab õpetama, mäejutluses on kõigepealt sellised mitmed korrad, kus ta ütleb nõnda, et aga et mina ütlen teile. Inimesed räägivad ja ütlevad väga palju erinevaid asju. Aga Mattiuse 5.22 on sealt ütelda esimene kord siit nagu lugeda sealt mäejutlusest, kus Jeesus ütleb, et aga mina ütlen teile. Iga üks, kes oma venna peale vihastab, peab minema kohtu alla. Kes oma vennal ütleb tola, peab minema ülemkohtu alla. Kes ütleb sinna jäle, peab minema tulepõrgusse. Ma tean, et lastele siin pühapäevakooli tunnis õpetati just seda käsku, et ära tapa. Ja nähtavasti täna peavad seda pikka salmi meenutama ja kordama. Aga vaata, siin on niimoodi, et täna lugesin praegu selle sõna, kus Jeesus ütleb, et aga mina ütlen teile. Jah, oli aeg, kus olid antud käsud ja asjad ja siis tuleb Issand siia sellesse maailma ja tegelikult meil tuleb hakata teda järgima. Siin on korduvad need asjad, mida tegelikult Jeesus siin hakkab järjest nagu nimetama. Siin on salm 28 järgmine, kus ta räägib abielu rikkumise koha pealt. Et ta ütleb, et igaüks, kes naise peale vaatab teda imustades, on oma südames temaga juba abielu rikkunud. See, ta tõstab kõik need asjad tegelikult väga teravalt ja selgelt esile. Järgmine asi 32 salm. Ta räägib abielu lahutusest. Ta ütleb, et lahutamist ärgu olgu mitte millegi muu asja pärast kui liiderlikkuse või ooramise pärast. Ja ainult see võiks olla selleks ainukeseks põhjuseks. Siis ta räägib, kuidas me oma suud peame tarvitama, et me ei vannuks üldse, ei taeva ega maa juures, sest see on Jumala troon. Ja sellepärast kallid nii see on, et igasugused meie vanded ja meie asjad, kallid, need on lõksud meile endile. Need on need asjad, milles me encounterites ja vabastuses mutku vabaneme. Räägime enda kohta, räägime teiste kohta vahest igasugu sõnu välja. Jeesus õpetas, et ärge rääkige selliseid vandesõnu või mis on nagu, midagi nagu määramas. Neid ei ole vaja absoluutselt. Siis ta räägib, ütleb sedasi, et 39 salm, ta ütleb seda, et aga mina ütlen teile, ärge pange vastu inimesele, kes kurja teeb, vaid kui keegi lööb sulle vastu paremat põske, keera talle ka teine ette. Saate aru sellest, et need on eelkõige need sellised inimeste oma vahelised suhted. Pane tähele sedasi, kuidas tegelikult Jeesus käitus, kui teda löödi, ta ei löönud vastu. Kui teda sõimati, ta ei sõimanud vastu, aga ta kaitses teisi küll.
Ta kaitses teisi küll. Ta nägi, kui seal Maarja üle mõisteti kohut, et kuule, miks ta nii kalli nardisalvi tõi, siis Jeesus hakkas kohe teda kaitsma. Me näeme sedasi, et kus oli vaja kaitsta, Jeesus kaitses. Kus oli vaja rünnata, Jeesus ründas. Ta ründas kirjatundjad ja varisere ja selles mõttes ta hoiatas tegelikult, vaata, ta hoiatas selle aputaigna eest. Ta ütles sedasi, et vaata, kui me siin praegu Mattiuse evangeeliumist lugesime, meil jääbavad niuksed salmid nagu just kui, noh, ütleme, et kõiges muud kui alistud, et keerad ette, armastad vaenlasi ka veel, Issand ütleb seda ka, 44 salm, et ma ütlen teile, et armastame oma vaenlasi ja palvetage need eest, kes teid taga kiusavad. Asja samas, Jeesus hoiatas variseride ja saduseride ja Herodese aputaigna eest. Ta hoiatas selle õpetuse eest. Kas sa saad sellest asjast aru, et meil on vahest niisugune tunne, et nüüd peaksime nagu kõigele alistuma. Eelkõige pane tähele seda, mida Jeesus ütles sedasi, et jüngrid alguses mõtlesid, et aputaignast hoiatab, et kuule, et jutt on mingisugusest leivataignast ja värgist, et meil pole leiba kaasas ja meil on omad probleemid seal. Jeesus tegi selgeks. Õpetuses on küsimus. Ja sellepärast kallid väga tähtis on see, mida sa kuulad. Oma seda kõrva kuulmist tuleb hoida. Tuleb hoiduda sellest valest õpetusest ja asjast, mis siin selles maailmas on. Sellepärast, et vaata, see pisut aputaignat teeb kõik apuks. Nii nagu seal on sõnas meile väga selgelt öeldud Galaatia 5.9, kus on öeldud, pisut aputaignat teeb kogu aputaigna teeb alvaks või tähendab apuks. Ja siis on nõnda 1. Korintuse 5.7, kus räägitakse, et me peame puhastama ennast sellest vanast aputaignast. See on selline oluline asi. Ja kallid, sellepärast näed, oleme täna. Teeme lahti selle 1. Korintuse 5.7 ja 8, kus Paulus selle annab. Sest et mida me oleme tegemas? Me oleme täna ka, tahame kuulata Jumala sõna, sest me sellest elame, aga me peame saama välja neid valesid asju, millesse me oleme võib-olla nagu kinni jäänud. Ja 7 ja 8 salmid, kus siin siis on. Puhastage endid sellest vanast aputaignast, et te oleksite uus taigen, nõnda nagu te olete hapnemata leivad. Sest ka meie paasadali Jeesus Kristus on tapetud. Pidagem siis pühi kasinuse ja tõe hapnemata leivaga, mitte vana aputaignaga, halbuse ja kurjuse aputaignaga. Ja sellepärast Issand on tegelikult meie juures seda puhastavat tööd tegemas. Ja nii, et ühes kohast võib olla niimoodi, et kurat oskab meile neid piiblisalme seletada, et me peaksime nagu kõigest talle nagu alistuma ka, sest et noh, ta on ju vaenlane number üks, sest et kui sa loed ju selle Jeesuse sõnat armastama vaenlaste palvestas saest, ära soometi siis kurat eest palvetama küll hakka. Sellepärast, et kui sa mõtled seda, et Jeesus ütleb, et vaenlaste eest tuleb palvetada, ta on seda, aga ta on see võidetud vaenlane. Ja sellepärast on see nii, Jeesus räägib suhetest inimestega. See on tegelikult väga oluline tähtis, et kui inimesed on isiklikult meile vaenulikud, siis antku Jumal meile jõudu ja tarkust, kuidas me oskaksime nendega käituda ja nendega hakkama saada. Aga nii ta on. Nii et, kallid, meie elame igast sõnast, mis tuleb Issanda suust. See, mida Issand meile ütleb. Ja me vajame praegusel ajal, et Issand ütleb meile, te ei vaja seda, mida mina tänasel hetkel siin praegusel hetkel ütlen. Te vajate seda, mida Issand tegelikult ütleb ja räägib. Ma ei kutsu ennast täna järgima, vaid ma kutsun Issandat järgima. Jah, mõne asja koha pealt ma võin ütelda, et kuidas mina käitun ja kuidas mina teen. Aga ma ei kutsu mitte kunagi, et te peate ka niimoodi käituma või järgima, sellepärast, et te peate igaüks saama Issanda käes selguse. Igaüks peab olema oma usus kindel ja asjas, mida ta on tegelikult tegemas. Ja sellepärast kallid, lihtsalt kutsun teid praegusel hetkel, et järgige Issandat. Aga pidage meeles selle koha pealt ka, et saatan on eksitamas kogu aeg ja ta ei ole lõpetanud. Kurat ei ole seotud. Me ei ela 1000-aastases rahuriigis, kus saatan on vangistatud 1000 aastaks. See ei ole nõnda. Ta on petmas, valetamas ja varastamas ja röövimas ja ta on kogu aeg seda väga tegemas. Ja sellepärast me ei tohi mitte sugugi niimoodi lõdvaks lasta. Sest et vaata, nüüd kui me lasemegi niimoodi lõdvaks, siis saad osa sellest kõigest sellest aputaignast, mida kurat oskab panna Herodesele või mida ta oskab panna sinna nendele variseridele või kirjatundjatele, mille eest Jeesus hoiatas. Ja vaata, kui need asjad meie sisse tulevad, siis on need tegelikult eksitamas. Ja sellepärast kallid, meil on kitsas tee. Meil on see kitsas tee, kus me oleme tegelikult Issandat oleme järgimas. Meil on üks vahemees. Meil on niimoodi, et ma täna lihtsalt tahan väga juhtida selle juurde ja ma ei tahtnud sellepärast enne Issanda laua juurde ka minna. Ma usun sedasi, et see jutlus täna meid nagu valmistab ette. Meil on üks ülempreester, meil on üks vahemees.
mees , inimene Jeesus Kristus . Ma teen lahti selle piiblisalmi siit praeguse nende vahemeeste koha pealt , mida tahaks praegusel hetkel just teile ka lugeda . Esimese Timoteuse 2:5 on , kus on öeldud , sest üks on Jumal , üks on ka vahemees Jumala ja inimese vahel , inimene Kristus Jeesus . ja sellepärast on see niimoodi , et meil ei ole mitte mingisuguseid muid vahemehi vaja , me ei tohi seda mitte teha . ja sellepärast on , issand kutsub isiklikult ennast järgima , issand kutsub isiklikult tema häält kuulma . ja sellepärast on niimoodi , et ärme ajame neid asju segi . issand tahab , et meie tunneksime tema häält , issand tahab , et me järgiksime teda , et me tuleksime tema juurde ja nii ta on . issand on selle uue ja parema lepingu vahemees , Heebrea 8:6, kus on öeldud , nüüd aga on Jeesus saanud seda ülevama ameti , mida parema lepingu vahemees ta on , mis on seadustatud paremate tõotuste alusel . ja see uus leping , milles me oleme , see tõesti on tegelikult väga hea . Millise pingutuse meie pidime selles lepingus tegema ? Milline , noh , ütleme , meiepoolne suur panus sinna sisse kirjutatud , et see leping hakkas kehtima ? ei , Jeesus oli üksinda Golgata ristil , ta pani selle asja kehtima . meil on ainult antud see eesõigus seda , et me oskaksime seda vastu võtta . ja nii , nagu nimetasin seda , et vaata , et meie silma kirjatsemine võib olla ka teistele tegelikult õnnetuseks . Teeme lahti nüüd Galaatia kirjast , Apostel Paulus kirjutab , aga ta seekord kirjutab Peetrusest ja ta tegelikult ei häbene oma kirjas väga selgelt anda juhist Peetruse käitumise koha pealt ja loeme siit Galaatia 2:11, kui Kehvas tuli Antiookiasse , ja vaata , siit on õppida seda , kuidas Paulus seda tegi , ta ei olnud mingisugune tagarääkija . et ta , noh , pärast rääkis , et vaata , missugune Peetrus on , et ärge seda Peetrust ikka pidage . aga kui Kehvas tuli Antiookiasse , siis ma astusin tema silma eest talle vastu , kuna teda oli tarvis hukka mõista . ja sellepärast , kallid , praegusel hetkel me elame siin selles maailmas , ma ütlen , et ükski karjane , ükski jumalasulane , mitte kedagi sa saa panna selleks , et tal ei tule mingisugusel hetkel mingisugust silmakirjalikust või sellist asja ei tule peale , kus ta hakkab millegipärast käituma teistmoodi , teiste inimeste käest käituma teistmoodi . teate , kuidas inimesed teevad ? vaata , kuidas pastorite juures ka käiakse , kuidas , ütleme , Jeesuse juurde tuldi , teda ei saadud sedasi lõksu tõmmata . inimesed tahavad oma õigust saada . Nad on midagi korda saatnud ja teinud ja nad tulevad nagu seda küsima. Vahest tarvitati vanu jumalasulasid , ma mäletan , ükskord oli mind sellisel moel ka püüti nagu natuke paika panna ja rünnata , et sõideti teise paika ja räägiti ühe vana jumalasulasega , noh , noored inimesed lähevad , vanal sulasel hea meel , tead , ja siis nad saavad selle oma õiguse kätte ja siis nad tulevad tagasi . tead , ta ütles , tulevad mulle ütlema , ta ütles nii . tead , mulle tegi see nalja , no vahet ei ole , mida te seal rääkisite ja mis te sealt kätte saite . ja sellepärast nii see on . aga me näeme , et Apostel Paulus , ta astub kohe tegelikult Peetruse vastu , sellepärast et Peetrus käitus inimeste pärast teistmoodi . milles see lugu oli ? Loeme selle nüüd . sest enne , kui mõned olid Jakoobuse juurest tulnud , sõi ta koos paganatega . Peetrus ühel päeval sööb koos paganatega . aga kui need tulid , siis ta tõmbus eemale ja eraldus , kartes ümber lõigatud . ja siis , kui äkki olid niimoodi , et olid juudid ka seal kohal , kes olid ümber lõigatud , siis Peetrus vaatas , et nüüd mina ka paganatega ei söö . ühel päeval söön , teisel päeval ei söö . Paulus vaatab selle peale , ütleb , et mida sa siin silmakirjatsed . Tead , mis sellel oli see mõju ? teised hakkasid koos temaga silmakirjatsema . koos temaga hakkasid silmakirjatsema teisedki juudid . nii et nende silmakirjatsemine tõmbas kaasa ka Barnabase  ja Paulus vaatas , no jama see on praegusel hetkel , et see , mis siin toimub . ja sellepärast on see niimoodi , et praeguse aja igasugused pastorite ütlemised ja värgid , kallid , ma ütlen sedasi , et kui läheb viltu , siis ei tohi need meid mitte kaasa tõmmata , ma lihtsalt hoiatan , kallis kogudus , meil on issand , keda me peame kuulama . sa , kui sa oled ükskord issanda ees aru andmas , sa ei saa seda ajada , seda süüd , et tema ütles või tema ütles . issand küsib seda , et mida sina tegid . Kas sa küsisid minu käest , kas sa tarvitasid neid talente , mida ma sulle andsin , kas sa tarvitasid neid vaimuandeid , mida ma sulle andsin ? ta ei küsi absoluutselt selle teise koha pealt ja sellepärast tänane sõnum on see , et kallid , elame oma elu ise , julgeme issanda käest ise küsida . Apostel Paulus , vaata , kuidas tema julgeb ütelda sedasi . ta ütleb , et teate , siin eespool need salmid näiteks
kaheksa ja üheksa esimesest peatükist võime lugeda. Vaata, kuidas ta galaatlastele kirjutab. Sest et no olukord oli seal, seal oligi vastik silmakirjutsemise olukord oli Galaatias tulnud. Alguses tulid Jeesuse juurde, siis pöörasid käsku tagasi. Ja nüüd on nii, et Paulus sellepärast väga, kuidas tugevalt ja otse räägib need asju. Ja ta ütleb niimoodi, aga kui ka meie ise või ingel taevast kuulutaks mingit evangeeliumi selle asemel, mida me oleme teile kuulutanud, see olgu neetud. Vaata, milliste sõnadega Paulus räägib. Ja ta ei välista ise ennast ka sellest asjast. Järgmine salm, kus ta ütleb, nagu me oleme teile ütelnud ja praegu ütlen jälle, kui keegi kuulutab teile mingit evangeeliumi selle asemel, mis te olete vastu võtnud, see olgu neetud. Kas ma nüüd otsin toetust inimestelt või Jumalalt? Kas ma püüan meeldida inimestele? Kui ma veel tahaksin meeldida inimestele, siis ma ei oleks Kristuse sulane. Ja sellepärast on see niimoodi, et ta ütleb sedasi, kas mina ise või keegi teine ja sellepärast ta paneb asja väga selgelt paika. Ta ei välista mitte kui midagi, sellepärast, et inimlikult saavad kõik inimesed eksida ja olla eksitatud teatud olukordades. Ja kallid, see on meie kitsas tee. See on meie kitsas tee, kus me oleme kutsutud isandat järgima. Korintuse kirjas Paulus seal lahkab seda asja, et mõni on Pauluse poolt, mõni on Apolluse poolt, mõni on seal Kehvase poolt, noh, Peetruse poolt ja mõni ütleb, et ma olen Kristuse poolt, seal, kus nad Korintuses olid. Ja ta lihtsalt nagu lahendab neid asju sedasi, et sedasi kallid ei pea absoluutselt olema. Me kõik peame tegelikult olema Kristuse järgijad. Me kõik peame olema sellele alusele rajatud. Ja sellepärast kallid, lihtsalt tänane see sõnum selle koha pealt, see aeg, milles me elame, on meile sellises mõttes on see kitsas aeg. Sa pead isiklikult isanda käest küsima otsused ära. Ma tunnen kaasa nendele pastoritele, kelle käest internetis küsitakse, ei tea igasugu küsimusi. Ja osad teevad sinna nendele küsimustele neid vastuseid selle praeguse olukorra kohta, mida nad peavad vastama. See on kitsas koht. Ma usun, et paljud peavad pärast vabandama seda, mida nad on vastanud ja mida nad on rääkinud. Sellepärast, et sageli need küsimused pressitakse niimoodi välja, et kuidas sellel, kes küsib on, hakkab ju tegelikult ale meel. Ja ma usun sedasi, et me keegi ei ole sellest patust vabad, et kus me käitume vastavalt nagu sellise teise inimese nagu sellisele nõudmisele või pressingule või mis tuleb peale. Sellepärast me teame sedasi, et kuidas tema kui tuleb läbi saada. Aga kallid, ei tohi olla silmakirjutsumist. Õpime Paulusest, kus ta tegelikult vaatas. Peetrus tuleb, ta paneb Peetruse väga selgelt paika ja räägib väga selgelt, et see on halb, mis on praegusel hetkel Galaatias ka halba teinud ja ta taunib seda väga tugevalt. Kallid tiidur on. Aga teate, mis on niimoodi? Et üks asi on, vaata, kitsas aeg. Me oleme kitsa tee peal. Ja see tundub seda, et no miks ei ole siis hea aeg? Et meil võiks olla niimoodi, et kõik jumala sõnased panevad julgelt ja üks ta puha, kelle järgi jooksed ja üks ta puha, kus sa kuuled ja et kõik on hea. No ei ole niukest aega. Me peame praegusel hetkel kuulema issand häält ja peame leppima, et on selline kitsas aeg. Ja teate, kitsad ajad on tegelikult õnnistus. Kitsaste aegade järel tulevad tegelikult õnnistuste ajad. Ja sellepärast ma ütlen sedasi, et sa ei pea ka mingisuguses erilises ahastuses olema, et vaata, kus me sattusime kitsasse aega elama. Kui me elame praegusel hetkel kitsas ajas, siis on täiesti selge, et meil on varsti loota, et meil on head ajad. Loe kohtud, mõistate raamatud. Alati, kui läks kitsaks, pärast oli pidu. Sellepärast, et kui tuli uus kohtumõiste, kes tessis üles, seda ei võidu, lõi selle kitsa aja minema, saavutas vabaduse, võttis valed ebajumalad maha või lõi vaenlase minema ja olukord oligi tegelikult muudatud. Kui Egiptuses hakkas Iisraelil kitsas, siis varsti nad tulid välja. Sellepärast, et seal hakkas kitsas, sellepärast nad tulid välja. Iga laps sünnib ema ihus sellepärast, et tal hakkab kitsas seal. Sellepärast ta sünnib. Ta ei saa seal kasvada rohkem palju kui 9 kuud, kui natukene kasvab üle, siis on juba päris raske ja paha. Ja sellepärast on niimoodi, et Jumal on teinud sedasi, et hakkab ühel hetkel kitsas. Ja sellepärast uued ajastud sünnivad niimoodi, et hakkab kitsas. Ja sellepärast, ja kui see kitsas hakkab, siis tuleta meelde sedasi, et tähendab. Siin lähedal on varsti see, kus me saame näha vabadust. Kui on kitsas, me peame merest läbi menema, tähendab varsti on võidu laul. Kui Hannal hakkas väga kitsas sellepärast, et see Peninna teda muudku pilkas, et ta last ei ole, ta oli väga kitsas. Ja ta palvetab väga tegelikult Jumala poole. Ja siis varsti on Annal võidulaul, sellepärast, et ta palvet on kuuldud. Ja sellepärast kallid, on sul kitsas oma haigusega, on sul kitsas majanduslikult, on sul kitsas mis iganes, on sul kitsas praegu tööl, on sul kitsas nende nõudmistega, mis praegusel hetkel on. Ma ütlen sedasi, varsti läheb vabamaks. Sellepärast, et meie issand on see, kes tegelikult muudab neid olukordasid. Ma mäletan, kunagi mõtlesin, et varsti vahest tuleb nagu äkki kaovad need asjad ära, nii nagu tuleb, nii lähebki. No kas see maski ei ole praegusel hetkel niimoodi äkki tõmmatudki maa, nagu ropsti tõmmati eest ära. Räägiti hilisemaid
kuupäevasid millegi pärast võeti kähku ennem see asi ära. Ja kallid, me ei tea, mis siin selles maailmas kõik on sündimas. Ja sellepärast on see niimoodi, küll need kitsad ajad saavad mööda. Ja sellepärast on see niimoodi, aga ära tee viimasel hetkel mingisuguseid rumalusi. Sellepärast, et varsti, kui tulevad uued ja paremad ajad, mida Jumal on kinkimas ka, kui me läheme kitsastest kohtadest läbi, siis tegelikult on see nõnda, et me võime viimasel hetkel teha rumalusi. Ära seda tee, pea vastu. See silmapiltne kerge viletsus saavutab meile määratult ja suure ja igavese au, nii nagu Paulus kirjutab, terve sellise meie elu mõttes, aga näe seda samamoodi, et iga kitsas olukord, milles sa siin selles maailmas läbi lähed. No kui sul on pikk elu, ma ütlen, sul on mitu korda kitsaid olukordasid. Meil on, minul on ka juba olnud Nõukogude Liidu aja kitsad olukorrad ja nüüd on Euroopa Liidu aja kitsad olukorrad ja kõik sellepärast, et kui sa oled ühest korrast teise, Nõukogude ajal pigistati ühtemoodi osu pärast, praegusel ajal teistmoodi tead ja need on kitsad olukorrad tegelikult, mis käivad meist üle. Daniel oli täpselt see samamoodi. Iga kuninga ajal oli tal mingisugune kitsas olukord. Ta pidi iga kord ära võitma. Ta ei saanud seda, et ma kord võitsin ja siin mul enam ei ole. Järgmine kuningas tegi mingi uue rumaluse. Üks teeb ühe kuju, teine ütleb, seda tuleb kummardada, teine ütleb, teist tuleb kummardada. Aga Daniel kummardas kogu aeg oma issandat. Ja sellepärast ta sai mitu korda tegelikult lihtsalt kogeda seda. Asi läheb kitsaks, oled seal lõukord augus, aga pärast seda tegelikult on jälle suur avarus. Mooses elus samasugused kitsad olukorrad. Ja sellepärast on niimoodi, et no, lapsena ta ei saanud kõigest sellest aru, kui kitsal ajal ta sündis. Vanemad hoidsid teda seal oma palve kätel ja korvikese tegid. Aga kui ta suureks sai, vaata, kui ta suureks sai, siis ta läkas kitsas seal vaarukojas. Ta sai suureks, ta pidi sealt välja tulema. Kui ta 40, ta tuleb vaarukojast välja ja ta tuleb selle pärast välja, siis ta sai suureks. Ta jäi seal kitsaks, ta tuleb omasid vaatama. Ta sai aru, et see ei ole kõik, mida ma seal vaarukojas elan. No seal oli ju tegelikult kõik, süüa juua oli, tõllad olid, orjad olid, kõik oli. No mis sa veel tahad saada? Vähe oli sellest. Sellepärast, et Jumala juures on palju rohkem. Ja ta otsustas tegelikult koos Kristusega vaeva näha ja selle rahvaga. Ja ta teeb oma otsuse, ta tuleb lihtsalt välja. Ja sellepärast kallid nii see on. Jumal sünnitab niimoodi oma rahva Egiptuses, kui on kitsas. Kui ma täna rääksin lapsesünnist, mis on kitsas. Ja siis samamoodi Iisraelil on väga kitsas Egiptuses ja see rahvas sünnib tegelikult selles kitsas olukorras ja see rahvas tuleb sealt välja. Usus nad toimetasid mitut asja. Üks oluline asi, mida nad toimetasid. Usus nad toimetasid seda paasa söömaaega, mis oli väga oluline tähtis asi. Täna peame ka seda usus tegema. Siis on sellel asjal see tulemus. Siis see esmasündinud hukkaja ja hävitaja ei puutu meil ligi. Me oleme see esikpoegade kogudus. Me teeme ususpaasat ja me elame selle läbi. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et issanda tõotused on tegelikult meiega ja need on kindlad. Ilma võitluseta tegelikult ei tule võitusid. Tõotatud maa tuli võidelda. Ja sellepärast Jumal ei tee mitte midagi selliselt, et me kuidagi kergelt asju kätte saame. Kes me tuleme kitsa tee peale, Jeesus ütleb seda, et võidelge, et läheksite sisse kitsast väravast. Paljud tahavad, aga ei jaksa mitte. Tõotatud maa tuli võitlusega võtta. Ja sellepärast on see niimoodi, me oleme teinud evangeeliumi kuulutamisel seda viga. Tule ja lihtsalt, see kõik on väga lihtne, ainult mitte midagi. Ei ole ta ainult mitte midagi, vaid issand räägib sellest, et me järgime issandat. Me salgame ise ennast. Me võitleme kitsa sellest kitsast väravast sisse. Me nendes kitsas kohtades ei anna alla. Me jääme usus püsima. Ja sellepärast on see nii, et kõik need asjad tegelikult tuli võtta usus, need tuli võtta võistlusega. Efesuse 6. peatükis on räägitud meile sellest Jumala sõjavarustusest, et jääda kurjal päeval seisma. Ja kallid, see sõjavarustus ei ole mitte nii sama, vaid see on väga vajalik meile selles praeguses hetkes, kus me oleme. Ma teen lahti Efesuse 6. ka. Ja kus Paulus kirjutab, ta ütleb, et 60, saage vägevaks issandas ja tema tugevus jõus. Pange üle sõjavarustus, Jumala sõjavarustus, et te suudaksite seista kuradi salanõude vastu. Ma täna tuletan meile meelde seda jälle sedasi, kuradil on salanõud. Sest et teate, mille pärast see on niimoodi. See kurat teeb kõik selleks, et umbes sedasi, et nagu mingisugused salaplaane ei oleks. Ta kogu aeg räägib, et teist mõtlete välja igasugu värke. Paulus kirjutab Jumala vaimust juhitult sedasi, et kuradil on salanõud.
kurat ei ole ennast muutnud. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui sa kuradega läbirääkimisi pead, siis tea seda kindlasti, et tal on salanõu selle asja juures. Ta tuli tapma, röövima ja hävitama, tal ei ole mitte mingisuguseid teisi plaane. Ta on süüdi mõistetud, tal pääsemist ei ole. Ja sellepärast on see nii, et ta kisuks kaasa endaga kõik hukatusse, kui ta ennud saaks. Ja aga issand varustab meid. Meil on võitlemist taevasaaluste kurjade vaimudega. Meil on varustus selleks, et me suudaksime vastu panna kurjal päeval 13 sajalm ütleb ja jääda püsima, kui me oleme kõik teinud või sooritanud või kõik loonud ja täite viinud. Ja sellepärast meil on, need eelised on tegelikult antud. Varustus on korralik ja hea, sest et see on Jumala käes. Tema sõna on oma kohal ja kõik need, ma vahepeal seda ei loe. Aga nüüd järgmine asi, millele 18 sajalm juhin tähelepanu veel. Ja palve ja anumisega palvetage igal ajal vaimus ja ning selleks palvetage kogu püsivusega ja eespalvetage kõigi pühade eest. Vaata, see peastaabiga ühendus peab tegelikult olema kogu aeg korras. See on pidev palve ja anumine igal ajal vaimus ja oleme selleks valvel kogu püsivusega. Ja siis apostel Paulus, vaata, nüüd tulen selle jutu alguse juurde, kus ma rääkisin, et Jumala sulased on niimoodi, et alati ei räägi nagu peab. Paulus ütleb sedasi, edasi ta palub väga selgelt sedasi, et siin 19. salm, et palvetage minu keest, et mulle antaks arukust, kui ma avan suu, julgelt teada anda evangeeliumi saladust, mille käskjalana ma olengi ahelais, et ma selles julgust saades hakkaksin rääkima nii nagu pean. Ja sellepärast kallid praegusel hetkel on, ma ütlen, et paljude pastorite pärast nähtavasti ei palvetata. Nad ei suuda enam rääkida nii kui peab. Ja sellepärast Paulus ütles, et ma saan aru sedasi, et ma vajan seda, et te palvetaks, et ma räägiksin nii nagu peab. Sellepärast on siin, ma saan issanda käest sõna ja ma ei julge seda võib-olla kõik edasi ütelda. Ma jätan muist ütlemata, sest see tundub sedasi. Aga kallid, see ei aita ja sellepärast ta ütles seda väga selgelt, et palvetage minu keest, palvetage kõigi pühade eest, minu keest, mulle antaks arukust. Ja julgust rääkida evangeeliumi saladust ja julgeksin, et julgust saades hakkaksin rääkima nii nagu pean. Ja sellepärast paljud ei ole julgust saanud, sellepärast, et selle maailma vürst on niimoodi ahistamas. Pigem on see juhke tunne, et teeme nagu sõprust praegusel hetkel selle maailmaga, et siis nad meid praegusel hetkel ei ründa. Paulus ei ütle seda, et niimoodi vaja elu elada. Julgust on vaja juurde saada, et just rääkida nagu peab. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna issand meid jälle julgustab. Ja ta tahab, et me tema rahvan oleksime julged. Side peastaabiga on meile ääretult oluline, sellepärast, et asjad ja olukorrad muutuvad pidevalt ja me vajame tegelikult tema juhtimist. Elisa oli see, kes oli seal, ütleme, oma kuningale Iisraelis abiks sellel hetkel, kui süürlased olid mitmel korral ründamas. Ja mis siis oli? Elisa andis teada seda, mida seal Süüria kuningas oma magamiskambris rääkis. Kui siin ütleme, et tulid need suured ajad, mis praegusel need haigusajad, mis siin tulid, siis hakati rääkima nendest asjadest. Mulle meeldis väga, et siit Rotti saates olid need saated, kus Jumala mehed rääkisid, kes nägi mingisugust unenägu, nägi, kuidas need haigused tekitajaid loodi ja tehti. Ja no ütleme, et täiesti selliseid asju. Esimesel hetkel kuulad nagu neid lugusid, et sa kuskil nägid ja olid. Aga oli täpselt see niimoodi ongi. Jumal ei ole ennast muutnud. Jumal näitab tegelikult meile asju, kuidas asjad on. Praegusel hetkel on paljud asjad läinud edasi, paljud juba tunnistavad ja riikide juhidki räägivad ja tunnistavad ja saavadki sellest aru, et inimkäed on selles kõiges selles olukorras olnud mängus, milles me praegusel hetkel oleme. Aga me oleme olnud petetud selles olukorras. Sellepärast, et lihtsalt räägiti. Siis tundus, et mingisugused imelikud jumalamehed, mingisugused oma unenägusid räägivad ja et kas me siis neid peame uskuma. Mina uskusin küll. Ma ütlesin seda, et Jumal, sa oled see, kes sa niimoodi teed. Teeme lahti Esekeli raamatu 8. peatükki. Ja see on niisugune peatükk, kus me näeme, kuidas Jumal just asju näitab. Esekeli 8. peatükk ja sealt tuleb 9. peatükk, tuleb ka väga oluline peatükk, aga 8. peatükk on väga paljastav asi. Kallid, see on niimoodi, et see paljastab meie püha vaimu templit ka. Eks teie tea, et te Jumala vaimutempel olete. Ja nüüd on niimoodi, et see Esekeli 8. peatükis on pilt sellest, kuidas tegelikult Jumal paljastab neid templi olukorda, aga eks meie tempel on samamoodi tema silmades nii. Ja 6. aastal, 6. kuu 5. päeval sündis, et ma istusin oma kojas ja Juuda vanemad istusid mu ees. Siis langes seal issanda Jumala käsi mu peale ja ma vaatasin, et näe, see oli mingit tule sarnane ilmutis.
allpool sellest, mis paistis olevat, ta niuded oli tuli ja ta niudest ülalpool paistis nagu sära, otse kui mingi metalli hiilgus. Ja ta sirutas midagi käesarnast ning võttis mu kinni juukse tukast. Ja vaim tõstis mu maa ja taeva vahele ja viis mu Jumala nägemuses Jerusalemma sisemise värava suhu, mis on põhjapool sinna, kus oli selle kuju asukoht, mis põhjustas issanda püha viha. Selle pärast mõtlen, et nii, et ma siin nende võrukujudega praegusel hetkel võitlen siin palves, sest et on kujud, mis põhjustavad Jumala püha viha. See mõtlen, et igaüks seda ei näe. Aga siin on niimoodi, et prohvet Ezekiel ütleb, et võeti juuksetukast kinni ja viidi sinna, et vaata, see on see kuju, mis mulle viha põhjustab. See, mis seal Roosisaarel või mis seal muusiumi kõrvale on pandud, need kõik põhjustavad tegelikult ainult Jumala viha, mitte kui midagi muud. Ja sellepärast vaim tõstab ja näitab neid asju. Ja vaata, seal oli Iisraeli Jumala auilgus selle nägemuse sarnaselt, mida ma orus olin näinud. Teate, kui Jumal oma au ei ilmuta, meie ei saa. Kui Jumala valgus ei paljasta seda pimedust, me ei näe neid asju. Aga prohvet ütleb seda, et seal oli see Jumala auilgus. Ja selles valguses ta tegelikult näeb neid asju. Ja ta ütles mulle, inimese poeg tõsta nüüd oma silmad üles põhjapoole. Siis ma tõstsin oma silmad põhjapoole ja vaata, põhjapool altari väravas sissekäigu juures oli see püha viha põhjustav kuju. Ja sellepärast kallid, vaata, see on, meile võib vahest see niimoodi tunduda, tead, selline asi, et noh, tühin asi sedasi, et noh, et mingisugune kuju, mis on, põhjustab püha viha. Pastor Šapovalov just siin ühes selles oma intervjuus, mis ta siis andis, ütles sedasi. No küsiti tätoveeringute koha, minu seisukoht, ma ütlen sedasi, et ei ole üldse vaja need söövitusi teha, nagu sõna ütleb lihtsalt kombel. Ta seal püüdis nagu neid kahte lehte panna, et osad on niukesed süütumad ja teised on sellised, mis on Jumala viha põhjustavad, ütlevad, et osad on niimoodi, et encounteris vabaks ei saa, kui ennem laseriga neid välja ei lõika, neid satanlikke märke ja asju, mis oled enda peale teinud. Ja sellised on need asjad, mis põhjustavad Jumala püha viha. Need võivad olla meie kodus, need võivad olla meie sentel, need võivad olla meie sahtlites ja sellepärast sa vajad lihtsalt vahest niukest valgustust. Jumal, mis asjad on need, mis põhjustavad? Meile tundub, et kõik on süütud, tuled ja lähed ja käid. Ei ole see. Mina võtan kingitusegi niimoodi vastu, vaatan, kus on vaimsus taha kleebitud. Teate, ilma vaimsuseta ei müü, aga sellepärast on see niimoodi, et ma olen küll need meepurke ja värke kõike ära visanud ja igasugu teepakke ja värke kõike, kus ma näinud, et posimine käib ka kaasas. Mul ei ole seda vaja. Ma võtan seda, mis on ainult puhas. Ja sellepärast ülejäänd on lihtsalt prügikasti kaup ja sinna ta lihtsalt läheb. Ja me näeme sedasi, et see on näitas sellel hetkel. Ja siis edasi, vaata, mida nad teevad seal. Ja ta ütles mulle, inimese poeg, kas sa näed, mida nad teevad, neid suuri häbitegusid, mis Iisraeli sugu siin teeb, et ma peaksin minema kaugel oma pühamust. Aga sa saad näha veel suuremaid jäledusi. Siis ta viis mind õue ukse juurde ja ma vaatasin, seinas oli auk. Ja sellepärast kallit, Jumal näitab meile kõik asju. Ta teeb sinna seina selle augu ka, kus ta laseb sellel oma sulasel neid asju näha. Ja ta ütles mulle, inimese poeg, murra nüüd läbi seina. Ja ma murtsin seinast läbi ja vaata, seal oli uks. Ja ta ütles mulle, mine sisse ja vaata neid nurjatud häbitegusid, mida nad siin teevad. Ma läksin sisse ja vaatasin ja näe kõiksugu pilte jäledatest roomajaist ja loomadest ja kõiksugu Iisraeli soo ebajumalad olid joonistatud seina peale ümber ringi. Ja kallid, ma ütlen, mul tuleb praegu meelde, ma lugesin see oma 2020 aasta neid kaustikud, mis lugesin, siis ma olin ühel päeval kirjutanud, kuidas ma oma piiblist tõmbasin need vaaru näud ja värgid kõiksid välja ära. Osad lisalt ma jätsin järgi, ma niimoodi vaatasin, kuule, mis asja siin mul nüüd vaaru näud, piibli vahele pandud, no need pildid, piibel ja need pildid on mul see taha pandud, et eraldi värviliselt vaatame, ma ütlesin, et ei, ma ei suutnud. Alguses oli nii, et mõtlesin, et jätame hommikuni, et kui need piiblid puhastame, siis vaatasin teie, et niimoodi magama ka ei lähe. Kui juba näidati, et jama on piibli vahele mulle siia pandud, siis ma tõmban selle lihtsalt ära. Mul ei ole seda vaja. Ja nüüd on niimoodi, et kõiksugu pilte jäledest, roomajast, loomadest, kõiksugu Iisraeli soo ebajumalad olid joonistatud sinna seina peal ümber ringi. Ja nende piltide ees seisis 70 meest Iisraeli soo vanemaist. Ja Sanja Safani poeg seisis nende keskel. Igal ühel oli käes oma suitsutuspann ja lõhnav suitsutuspilt tõusis ülesse. Ja lihtsalt Issand näitab, ütleb, et ebajumalad ja värgid on templites. Millised ebajumalad võivad olla meie südame templites? Ja Issand näeb, kus see suitsutusroht tõuseb. Et kus me lihtsalt teenime neid, sellepärast, et meile tundub, et see on igavesti nagu okei. Ja nüüd on samamoodi see teenimine seal käis. Ja
ja see lõhnav suits tõusis üles. Siis ta ütles mulle 12 salm, kas sa näed inimese poeg, mida Iisraeli soo vanemad pimedas teevad? Iga üks oma kuju kambris. Kallid, mida teeb Jumala rahvas, mida teevad pastorid, mida teevad kirikute juhid, mida teevad meie valitsejad, mida nad teevad, mis toimub nende südamete, siis on näeb täpselt seda asja. Ja sellepärast on see nii, et Jumal otsib Taavet, ütleb, ma leidsin mehe, kes teenib mind, kes teeb kõike, mida mina tahan. Sellepärast, et kõik ei tee seda, mida mina tahan. Ja sellepärast on see nii, et osad teenivad selle maailma meelsust hoobilt, sellepärast, et olla kuidagi selle maailma sõber, aga see on vahend tegelikult Jumala vastu. Ja siis on nii. Mida Iisraeli vanemad siis seal teevad igaüks oma kujukambris, sest nad ütlevad, issand ei näe meid ja issand on maa maha jätnud ja nad arvavad sedasi, et siin ei olegi midagi. Et on olukord selline, et Jumal ei näe ja teised ka ei näe, aga noh, issand on maa maha ka jätnud ja elavad sellist õnnetut elu. Aga issand ütleb edasi veel, siis ütles mulle, sa saad näha veel suuremaid häbitegusid. 13 salm, mida nad teevad. Ja ta viis mind issanda koja värava suhu, mis oli põhjapool ja vaata, seal istusid naised. Nuttes taga tammust. Seal oli see sumerite babyloonlaste tammus, maa viljakus jumal, kes kuivaks aastajaks suri. Noh, ütleme, nii on siin alla see kirjutatud selle ebajumala kohta, mis on. Aga kallid, millist ebajumala teenimist tehakse ka siin meie maal? See Rakvere veis, selle munad on läikema liivitud naiste poolt, kes käivad seda katsumas. Ja sellepärast on see niimoodi, et inimesed toimetavad seda asja. Ma usun seda, et me kristlastena seda jama ei tee. Aga see viljakuse jumala teenimine, see käib läbi aegade käib. Kõik need igasugused rahvuslikud pühad, mis on seotud nende viljakustega, vaata, sul ukse taha lauldakse ja anna midagi ja siis sulle viljakust visatakse seal. See kõik on tegelikult see. Issand näeb seda asja. See toimub vahest meile niimoodi süütult. Aga nüüd on niimoodi, et lihtsalt sellel hetkel Jumal ütleb, ma näitan, mis asja toimub, mis asja nad toimetavad, mida nad teevad. Kas sa näed inimese poeg? Sa saad näha veel suuremaid häbitegusid kui need, 15 salm. Ja ta viis mind issanda koja sisemesse õue. Ja vaata, seal oli issanda templi ukse ees. Eeskoja altari vahel oli umbes 25 meest. Neil olid seljad issanda templi poole ja näod olid ida poole ja nad kummardasid päikest ida pool. Ja sellepärast kallid, mis siin praegusel hetkel toimub, me oleme rääkinud seda, et lastaedades seda joogaõpetust ja värki viiakse. No näod on pööratud sinna ida poole. Nad lihtsalt pööravad sinna poole. Issand näeb täpselt seda, kuhu me pöörame oma nägusid. Ja ta ütles mulle, kas sa näed inimese poeg? Kas juuda sool on veel vähe neid häbitegusid, mida nad on teinud? Nad täidavad maa vägivallaga ja ärritavad veel rohkem mind. Ja vaata, nad pistavad viinapuväet endale ninasse. Seepärast talitan minagi tuli. Vihas. Mu silm ei kurvasta ja ma ei anna armu. Ja kuigi nad hüüavad mu kõrvu suure häälega, ei kuule ma neid. Ja sellepärast kallid. Issand tahab, et me kogu südamest pöörduksime tema poole. Et see kõik, mis on siin ümber ringi, see surve ja asi, mis siin selles maailmas on, me ei pea sellel absoluutselt tegelikult alistuma. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me täna võime üksteist lihtsalt julgustada. Sellepärast kallid. Tõel ei ole valega mitte midagi omavahel pistmist. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja rahvast võib eksitada. Jeesus lüüakse risti niimoodi, et kogu rahvas on eksitatud, sest rahvas karjub ka kaasa, et löö risti, et Jeesus on kurjategija. Jeesusest tehti, võiks ütelda, ühe nädalaga tehti kurjategija. Ta tuleb Jerusalema sisse, kõik karjuvad Hosianna ja läheb nädal mööda, löö risti, lase meile Barabas lahti. Vaata, kui lihtne on tegelikult rahvast ära pöörata. No mis siis on sellest rahvahääletusest? Kui rahva käest küsida, kes on ära pööratud segaseks, kes kuulavad valesid juttusid, kes on Herodese ja Saduseeride ja kõige nendest aputaignatest mürgitatud, kes ei kuule tegelikult issanda käest. Jeremia on üksinda, võiks ütelda, ainukene prohvet sellel hetkel, kui on Paabeli vangipäev tulemas. Ta räägib teist juttu. Üksinda, et need asjad tuleb läbi minna, sest siin enam pääsu ei ole. Teised prohvetid räägivad, pole viga, läheb kõik teist moodi. Ja sellepärast kallid nii see on, et tõde ei tule siin päevavalgel hääletamise kaudu, tõde tuleb meile Jumala käest. Ja sellepärast on niimoodi, tõe vastuvõtmine muudab meid ja vale vastuvõtmine muudab meid. Ja sellepärast on see niimoodi, et ära sa arva sedasi, et kui sa selle vale vastu võtad, ära, ma ütlen sedasi, ära lohuta ennast sedasi, et sina suudad kõike seda alla neelata ja sisse võtta, mis on. Jumala sõna ütleb osad asjade koha pealt, et ära puudutagi. Ära puuduta, kui olgu sul mitte midagi tegemist, sest et vahepeal tuleb selline, osadelt kristlastel tuleb selline õpetus, et oi, meie kõik palve läbi, kõik muud kui pühitseme ära ja me kõike teeme. Ei, see on ei õpeta meile niimoodi, me kõike palve läbi pühitseme. Osad asjad on niimoodi, et kellega koos ei söö. Ja
väga selged piirid ja asjad. Ja ära arva ennast jumalast targemaks ega tugevamaks. Ja sellepärast kallid nii see on. Noh, mul üks armas salm, õigete rada läheb üha selgemaks. Küsisin issandaks, no mis värk on? Ja no kuidas meil siis selgemaks minemine käib? Jeesus ütles, et tead, kuidas selle asjaga on. Ja et see selgemaks minemine tuleb seda pärast kitsast ja keerukast olukorda. Et õigete rada läheb selgeks, aga korraks läheb väga pimedaks ja kitsaks, kus meil on väga kitsas ja pime ja paha, kus me oleme võib-olla sellise ahjutundega või mis iganes ja kus me oleme selles lõvikoopas, aga kui me sellest läbi läheme, siis läheb see õigete rada üha selgemaks ja avaramaks ja sellepärast see selgus tuleb pärast pimedat tundi, pärast seda kitsas kohta, pärast seda usus käimist. Kallid õiged rõõmud ja asjad tulevad seda pärast seda, kui me oleme võidelnud ja võitnud haigused ja asjad ja olukorrad ja me oleme püsima jäänud. Ja sellepärast on see niimoodi, et nii on. Ja aga seal sellel hetkel ei saa nägemises käia. Ja seal tuleb usus käia. Lot käis nägemises kohe, kui nende seal Abrahamiga omad probleemid tekkisid, et kitsas oli. Sest et loomad oli jätkunud süüa ja tema vaatas ringi. Ja oma nägemisega ta oli petetud. Usus käimine, nagu Abraham läks edasi, tema kuules ja vaatas seda, mida issand talle näitas. Issand ütles, et tõsta nüüd silmad, mida ma sulle näitan. Ja sellepärast kallid nii see on, et ära karda neid kitsaid hetki. Ära karda nendes hetkedes olla. Sellepärast, et kitsas kohtade järel tulevad tegelikult võidud, tulevad lahendused. Meie usuisal Abrahamil oli väga kitsas koht, oli kui ta oli oma pojaga seal Moorja mäel, kus ta pidi minema seal ohverdama oma poega ja väga kitsas koht. Aga sealt edasi tuli tegelikult väga, väga avar koht. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Sellepärast need muutused tulevad. Meie issanda kitsas koht oli, väga kitsas koht oli Getsemane aias. Ristil enam nii kitsas ei olnud. Eks jalgi oli kitsas? Olid seal kätest ja jalgades seotud. Aga ta selle põhikitsa koha ta võitis ära juba seal Getsemani aias palves ja sealt edasi ta läks juba võidukalt ja läks oma teed. Ja sellepärast kallid nii see on, et tema see kitsas koht avas meile avaruse, selle tõttu me saame minna kõige pühamasse paika, sellepärast, et templi eesriie kärises kõige pühama paiga koha pealt kärises lihtsalt katki sellel hetkel, kui Jeesus on ristil suremas. Meile avati see tee. Meie lahendused on tegelikult niimoodi issanda käest ja sellepärast me võime julgusega minna armujärje ette ja meie lahendused ei ole mitte kuskil mujal kui Jumala käest. Nii nagu täna rääkisime Hannast, kelle lahendus oli, kui ta hüüdis Jumala poole ja ta sai Samueli ja Iisrael, kes saab Egiptusest vabaks ja sellepärast issand ütleb, et tulge ikka minu juurde ja järgige mind ja nii me tegelikult leiame hingamist. Ära otsi hingamist inimestelt. Kui sa otsid inimestelt lahendusi ja asju, äbisse sa jääd. Ja sellepärast on nii, iluti ma nähtavasti pahandasin ühte inimest, kes käis otsimas siukes pastorit, kes oleks täiuslik ja kogudust, kes oleks täiuslik. No ei ole sellist asja olemas. Ei tasu seda võrust absoluutselt otsida. See on mõttetu teema. Ja sellepärast meie issand on täiuslik. Ja sellepärast on niimoodi, et meil ei ole mõtet tegeleda mingisuguste niukeste asjadega, mida ei ole. Aga kurat vahest paneb meid. Aga mille jaoks mõtlen sa oma kasupüüdlik inimene otsid nii head kogu? Sa ei taha vaeva näha. Sa tahad lihtsalt kergelt elada. Sa tahad lihtsalt seda, et ma tulen, istun kuskile sülle, et mul oleks hea olla. See ei ole see. See ei ole see. Issand ütleb, võta oma risti järgne mulle, küll ma teen sulle, et sul hea hakkab. Ja sellepärast ma ütlen seda, et meil ei ole mõtet ennast petta niukest asjadega, mida ei ole olemas. Ja mida issand meile nigu nii ei tee. Ja sellepärast on see nii, et kallid, ma täna lihtsalt julgustan selle koha pealt, et meil on issand, keda me võime järgida. Me ei jää selles asjas mitte midagi abisse. Teate, mis issand mul ütles sedasi? See inimeste abi, mida te siit tahate saada kogudustest vahest ja pastorite ja sulaste käest tahate saada. Ma mäletan üks meie liidu juhtidest käis ja üks lootis seda kinda peale saab terveks. No tühjagi enam koguduses ei käi, sellepärast, et see liidu juht ei teinud teda terveks. Noh, kogu lugu tead, eks? No mõtle selle peale, mille peale sa oma lootuse panid. No tulgu või kes tahes, millise tiitliga, sa ei saa panna lootust tema peale. Kui sa täna ei ole issanda peale pannud oma lootuste, tuled Jumala kotta, rumal igal juhul oled, sellepärast, et issand ei tee selle peale sulle neid imesid asju. Ja sellepärast nii on. Ja nüüd on niimoodi, et issand ütles, et teate, see inimeste värk, see on nagu mingisugune kunstlik hingamine, see on suust suhu, et natuke puhud sulle sisse või teed seda südame maas saasi, teed sedasi. Et see on ainult siuke trampimine, mis sulle võib olla. Ja saad teise vastiku tinga õhku tunda ainult. Ja kogu lugu tegelikult selles asjas. Aga kui sa teed, siis ta äratab su neljandal päeval lauast ka ülesse.
Ja vaata, ta teeb seda niimoodi, et mitte ükski inimene ei saa vahele sinna segada. Sa oled kinni seotud, lihtsalt Jeesus ütleb, et kuule, pääske see Lazarus lahti ja kõik au saab Issandale. Mitte kellegil ei olnud kahtlust, kellele au läheb, läks Issandale, läks see au. Sellepärast, et ta oli auas ja kõik juba nutsid, et kõik on juba möödas. Sest et inimlikud lootused olid läbi. Inimese Jeesuse peal oli juba lootus läbi. Sellepärast nad ootasid, et inimene Jeesus tule juba ennem külla teise sõber juba ükselt terveks. Aga ei, hoopis tuli Jumala poeg Jeesus, kes äratas ta sealt auast ülesse. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et nii ta on. Ja sellepärast Issand äratab ülesse surnukuuris. Ja kui tema paneb oma hingamise inimesesse ükste puhakus kohas, täiesti suveräänselt. Küll on neid näiteid, kes on surnukuuris üles äratatud. Üks see Ukraina naine, tead, kellel oli ajuoperatsioon peali ka lahti jäetud. Aino on ikka mitmel korral rääkinud ja kuulas seda lugu. See oli igavene vägev lugu, tead. No, kuidas see naine tead, eks, ta oli ise ka medtöötaja. Tal oli tead, tehtud ja siis jäeti see peakolju jäeti lahti ka veel ja viidi ära surnukuuri, et ära suri ja tead kogu lugu. Ta ärkas surnukuuris üles, tead. Koristaja läheb sinna, see vaatab, et istub seal, tead. See oli nii ehmatanud, et ei või istuda, tead. Tal oli surmatunnistus ka välja kirjutatud. Ta kaotas kodakondsus ära sellepärast, et ei tahetud tunnistada seda, et on üles ärganud üks surnud uuesti talle hakata elu andma ja passi andma ja tegema, sest juba surnuks tunnistatud. Teate, ta pandi laeva peale koos oma mehega, mees oli laevavärk ja ta sõitis kuskil ja nad lootsid, et nad uputavad ära kuskil meres üldse selle naise, et saavad sellest jamast lahti tead, et sai terveks. Elab siit saadik. Ja kallid, ja see kuskil ühed usklikud päästjate seal laeva peal, see oli igavene vägev lugu. Me jumal teeb selliseid asju tegelikult. Ja sellepärast on see niimoodi, et Issand on tegelikult, meil tasub teda järgida ja tema käest tuleb meile abi. Ja seal siis on ütleb, et usaldage mind, tulge minu juurde. Ja sellepärast on see nii, et me ei pea panema mitte oma lootust ühegi inimese peale, sest et neetud on see, kes teeb liha oma käsivarreks. Ja nii ta on. Ja sellepärast kiitus Jumale, mul on hea. Ma ei kutsu enese juurde, kutsun Issanda juurde. Ja teate, Issanda juurest läbisse ei jää. Ja sellepärast on see niimoodi. Teisiti ma ei jaksaks. Ma sellepärast olengi leidnud seda, et ma ei meelita siia mitte kui kedagi. Keda ma siia meelitan, seda ma pean süles kandma. Ja sellepärast, et see on viimane rumalus, ma ei jaksa teid kanda süles. Aga sellepärast on see niimoodi. Ma ei jaksa teie meele pärast ka olla. Ma ei jaksa mitte midagi sedasi. Aga Issanda juurde ma saan teid kutsuda. Ja Issand on suuteline tegelikult aitama ja õnnistama. Issand teeb need asju niimoodi, nagu ta päästab ära selle eunuhi, kes seal seda kaasa teed mööda läheb. Saadab korraks Filippuse, vaim võtab teda ära. Seal on niimoodi, et tahaks nagu aitäh ütelda Filippusele, et seletasid kirja ära ja ära ristisid. Vaatad ringi enam seda põlegi, kes mind aitas ja kes mind juhatas ja kes mind ristis, sest vaim vist teise kohta. Meil kallid ei ole inimesi vaja niivõrd, kui vaja Issandat. Ja sellepärast on niimoodi, et rõõmuga lähevad oma teed need, kes tegelikult toetuvad Issandale, kes Issanda peale vaatavad. Ja sellepärast teisiti tegelikult me oma seda rõõmu ja tõelist jõudu mitte kuidagi kogeda ei saa. Ja sellepärast nii see on. Meil igal ühel on isiklik juhtimine. Mõtlen, et õed ja vennad, nüüd tulen lihtsalt selle koha pealt ka, kui praegu oli võib-olla niisugune rõhk ütleme juhtide peale, et kuidas nendel läheb. Ära võtta oma õest ja vennast, ära võtta kaas kristlasest, ära võtta tema elust ja nendest olukordadest ka tühjagi need näiteid. Jah, need tunnistused on head, kiitus Jumalale, ütled, su elus see oli ja minu elus peavad olema omad asjad, minu elus on õige ja elama oma usust ja sellepärast meie peame nõnda olema. Kui seal Johannese evangeeliumi lõpus on niimoodi, et Johannes kirjutab ja räägib sedasi, kuidas Peetruse saatus siis on ja kuidas ta ühel päeval peab lahkuma ja millised raskused teda ees ootavad. Johannes muidugi ei jätnud kirjutamata, sest et Peetrus, kui ta oli kuulnud enda kohta, et mida Issand rääkis, et mis teda tulevikus oot, aga ta küsis, nagu kuidas Johannesega jääb, et mis sa talle teed? Ja Johannes see natuke nüüd orkas. No mis sa minu asja uurid, kuidas minul läheb? Tead, et ja sellepärast Johannes pani selle kõik kirja ja Jeesus ütles ka, kuule, pole sinu asid. Ja sellepärast kallid, nii ta ongi, et ei ole paljud asjad, ei ole absoluutselt meie asjad. Kuidas läheb meie õel ja vennal? Sellepärast, et kallid, Issand maksab meile igal ühele palka. Issand on igal ühele meil oma talentid asjad annud. Issandale me anname igaüks isiklikult anname aru. Ja sellepärast on see nii, et kallid, meil ei tasu seda tõde, mis on meil. Me ei saa seda isegi oma lastele peale suruda. Sellepärast vahest on selline tunne, et kuule, et kangesti peavad lapsed olema vanemate moodi. Ei pea olema kangesti vanemate moodi. Sellepärast, et mitte Jumal, tähendab, Jumal on otsustaja, kes milliseks saab ja mida ta on kellegisse pannud. Ja need
need võivad olla vahest väga risti vastu, need kutsumised ja asjad, mis on lastel ja vanematel. Ja sellepärast on see nii. Lugesin Hebreerbrite 11. peatükki. Ükski usu kangelane ei saanud nagu teise pealt nagu maha võtta, sest et kõik need näited, mis on näiteks Hebreerbrite 11, et seal on alguses on esimene on Aabel, kes seal on ohverdab, eks, toob usus oma ohvri, teeb seda. Ma ei hakka seda lahti võtma, ma olen endal siin midagi välja märkinud, mida ma lugedes nägin. Siis Enok käib usus oma jumalaga, Noa ehitab usus laeva ja Abraham üldse kas ootab või sünnitab seal või viib ohvriks või teeb igasugu neid asju, mis tema peab tegema. Ta teeb kõiki neid teeb usus. Isak õnnistab Jakobit ja Eesavit. On öeldud seda, seda, ta teeb seda usus, ta teeb midagi sellist. Kui isegi loed seda, siis mõtled, see Eesav õnnistus, no see jäi ju nii pisikeseks, mis seal oli, aga ikkagi ta tegi seda. Ja ta nii on. Ja Jaakob, väga huvitavalt on see niimoodi, et Hebreerbrite 11 ütleb sedasi, et Jaakob õnnistas Joosepi poegi. Efraimi ja siis Manasset, just neid mõlemad poega õnnistab Iisraeli suguarude hulka. See on nagu eraldi nagu välja toodud, et vaata, mida Jakob nagu oma elu lõppul teeb. Ta ette toodi need, noh, ütleme, need Joosepi pojad, keda ta ennem näinud ei olnud ja kuidas ta need õnnistab. Ja kallid, nii see on, et igal ühel on usus nagu oma tee, mida nad tegelikult tegema peavad. Joosep seal ise kõrval veel vaatas ka, et kuule, isa paneb käed valesti, pani risti peale. Ja aga tead, Jumal juhtis kõiki need asju. Usus hoidsid Moosese vanemad. Ega kartnud kuninga käsku. Kallid, kuningatel on käsud. Aga ma ütlen täna, keda tuleb kõige rohkem karta, on Jumalat tuleb karta. Me jälle oleme sama, armastab vaenlast ja muudku alistudjad nendele asjadele. Aga me näeme, Egiptuse ämmamoorid ei alistunud tegelikult seal kuningvaru käsule, ei jävitanud need Hebra poeglapsi. Me näeme sedasi, et Sadrak ja Meesak ja Abednego, nad hakkasid kuninga käsule vastu, nad ei kummardanud seda kuju. Kuningas pärast tänas selle eest. Ja sellepärast ma ütlen, et need, kes vahepeal need kuningate rumalad käsud suudavad, nendele suudavad vastu seista, need on õnnistuses tegelikult kõikidele paljudele. Need muudavad tegelikult maid ja rahvaid. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et on selliseid. Usus jätab Mooses maha selle valitseva korra, kus ta tegelikult seal Egiptuses oli. Usus ta alistub Kristusele ja usus ta jätab Egiptuse. Tal ei olnud kerge käia selle vaaroga kauplemas, kelle koha pealt ta teadis, et selle süda on kõva ja nii ta ei kuula teda ja et see on üks raske periood. No kui sa tead seda, et sul antakse kordi käia kuskil ilma tulemuseta, ette tead, sul on öeldud seda, see sammune mine jälle ja tead seda, et tuled tühjalt tagasi, et ega ta siin ikka ei kuula tead. Ja no, käi seda vahet. Ta tegi seda. Ta pidi seda tegelikult tegema. Ja sellepärast kallid nii on. Usus ta toimetas Paasat ja usus nad lähevad merest läbi. Ja usus langesid Jeriko müürid ja usus võtab Oor-Rahab vastu rahuga need maakuulajad. Ja mis see siis oli? Jälle võiks ütelda seda, et oma linnas sellel hetkel oli ta ju tegelikult nagu mingisugune reetur, et ta võtab seal vastu neid Iisraeli maakuulajad sellel hetkel. Aga Jumala eest ei olnud mitte mingisugune reetur. Ja sellepärast kallid nii see on, et eel kõige esimene koht, kuhu me alistume, on tegelikult Issand. Ja sellepärast on see niimoodi, et täna lihtsalt julgustan, me peame kuulama Issandat, me peame järgima teda. Ja sellepärast on niimoodi, et Issanda tahe saab sündida siin selles maailmas just sellisel moel, kui meie oleme kuulekad talle, kui me teeme selle järgi. Kui meie seda ise muudkui redigeerime ja teeme ringi, siis see ei ole mitte mingisugune Issanda tahti sündimine, vaid siis see on hoopis selline meie oma tahtmise sündimine ja sellepärast nii see on. Aga kallid, ma usun seda, et olete täna saanud sellest aru, et te väga erinevad inimesed, kes me oleme. Me peab jõudma nagu üks selline, ühine koht peab jõudma, et meie kõigi isandaks on Jeesus. Ja mulle tuli üks selline pilt veel sellega, nagu lõpetan seda, et näiteks, et ühel hetkel on Jeesus kuskil pidalitõbise Siimona kojas söömas. No ta ei olnud enam pidalitõbine, sest pidalitõbine ei olnud laua kätte, see on täitsa selge, ta pidi olema tervenenud. Aga me näeme kogu aeg nagu neid erinevaid selliseid inimesi, kes seal on või on endised varisere ja on endised kalurid ja on endised sellised, ütleme, erinevad inimesed, kõik, kes tegelikult tulevad ja võtavad Jeesus oma isandaks. Ja sellepärast on niimoodi, et põhiline on täna niimoodi, et üks ta poha, kes oled sa isa või ema, aga peasid, Jeesus oleks su isand. Oled sa laps, et Jeesus oleks su isand. Üks ta puha, mis sa endine olid? Oli su elu, kuidas oli? Aga et, no vahet ei ole. No pastor Aleksei on rääkinud mitmelgi korral seda ühe sellise
moslemi lugu, vaata, kes Afganistanis sattus vangi, mul päris hästi enam see lugu meeles ei ole, aga no umbes nii, et mingisuguse grupiga, et olid nad teadlased või ajakirjanikud, aga keeldas Afganistanist oli ja pantvangi võeti, nii kui ikka võeti, et rahast välja. Ja ta oli nagu Läti päritolu, Riia päritolu mees ja siis oli nii, et hakati seal noh, maha lasma, kas 10 grupp või enam vähem neid oli ja siis seal iga õhtu seal ikka vaadati toodi välja, et noh, et kui raha ei tule, saadke oma sõpradele, tuttavatele, sugulastele suured kirjad ja andke miljonid kätte, siis me jätame teid ellu, kui raha ei tule, laseme teid maha. Ja niimoodi klõpsiti siis vaikselt maha. Tema muud kui ootab omakorda ja järjest ikka neid sõpru vähemaks juba. Aga tead, jumal päästis seda. Ühel, see on mingi kuurve koht, kus ta seal oli. Ütles, et Jeesus tuli sinna. Ta, noh, ega ta alguses ei kohe taipanud, mis seal on ja seal need suhtlemised, et kes sa oled ja Jeesus tuli, külastas teda seal ja Jeesus teda päästis, ütles, ma päästan su ära. See päästamine käis selliselt, et tehti arang sellele paigale ja tuldi ja vabastati need viimased pandvangid ja olid. Ja siis see sama mees, ma ei tea, oli Ahmed või see nimi on ka mul juba täitsa kustunud nagu selle koha pealt. Ta on Riias koosolekul, ta on pastor Aleksei juures koosolekul. Ta ütleb, et siin on täpselt see sama tunne, mis oli Afganistani kuuris. Sest see täpselt see sama Jeesus oli sellel koosolekul. See täpselt see sama, mis seal kuuris. Ta ei hakanud nagu sellises mõttes kristlaseks nagu meie, vaid ta ütles, ma olen moslem, kelle isandaks on Jeesus ja kes tunnistab Jeesust. Ma olen moslem, aga minu isand on Jeesus ja ma tunnistan Jeesust. Ja sellepärast kallid täpselt niimoodi, ole sa see maksuvõtja või tõlner või pidalitäbine, aga peasid su isandaks on Jeesus, et sa teda järgid. See on see kõige tähtsam asi. Aamen. Tõuseme ja oleme palumes. Halleluja. Jeesus, sina oled isand ja ma usun seda, et siin see rahvas on sama ütlemas. Ütleme ühes koos. Jeesus on isand. Jeesus on minu isand. Ma armastan teda. Ma usaldan teda. Ma tõstan teda kõrgeks. Amen. Halleluja. Isa, ma tänan sind, et me võime siin praegusel hetkel sind kõrgeks tõsta ja sind kiita ja tänada. Isa, me täname sind, et sa saatsid oma poja. Sa oled viimsel päevil rääkinud oma poja kaudu ja me täname sind, Jumal, et sa seda ikka jätkuvalt teed. Ja isa, me tahame kuulda sinu käest, me tahame järgida sind. Isa, me palume praegusel hetkel ka nende karjaste pärast, kelle julgus on nagu raukenud ja see ümberringi surve ja see, mida maailm nõuab ja mida praegusel hetkel õigeks peetakse, et me nagu toetaksime seda. Esa, me tahame paluda lihtsalt, nii nagu apostel Paulus ütles, et palvetage minugi eest, et ma julgusega teeksin suu lahti, et ma räägiksin nagu pean. Ja esa, ma palun sedasi, et oma silmakirjalikuse ja kartuse ja valega ei oleks karjased eksitamas Jumala sulas, et ei oleks eksitamas Jumal sinu rahvast. Esa, ma palun seda, et tõsta üles neid Pauluse kombel, neid julgeid, kes astusid sellele Peetruse sellel hetkel kohe vastu, ütlesid Galaatia rahvas, et nii ei saa. Me oleme praegusel hetkel siin lipitsemas lihtsalt inimeste ees. Isa, me täname sind, et me võime paluda seda, et sinu kartus oleks iga Jumala sulases südames kõige suurem asi esikohal, et me ei otsiks austust inimestelt. Ja isa, ma tänan sind, et me võime praegusel hetkel paluda samuti, et aita meid kõdede vendadena. Aita, et me ei suruks seda oma peale, mis on meie oma. Aita, et me oskaksime mõistama õde ja venda, palvetada, kinnitada ja julgustada ja aita meid olla igaüks ustav olla selles lõigus, kus me peame olema. Esa, kiituse tänu sulle. Esa, ma ütlen sulle südamest tõesti tänu. Ma ütlen sulle südamest tänu, et sa oled meid hoidnud, sa oled meid aidanud. Esa, kiituse tänu ja ülistus sulle Jeesuse nimel. Aamen.